lahir batin. Kaba, dalam pertemuan, dah, kan, niniak mamak yang dipunyo untuk ngangan ni oleh rapek, itu selang sengketo, segala, bisa iyo batido, ya. Baik di tiap bulan, mengadakan hal, nah, itu, sementara dulu. Ya, Bunda, ya. Banyaknya pasien. Lah, ya. Kan budi pekerti. Nah, jadi kecek pangulu. Nah, jadi baa, kadang awak, kami, aduh, apa namanya, kaum atau kerugian desa sipek, dalam kaum. Ini contohnyo awak masertik yang lah kami pakai. Itu kan kaparo jurainyo. Biasonyo jurai ko yo mande kaum. Mande apo? Mande paruik. Hadir kok batigo, baranyo mambuek namo, PN dah bisa. Jadi administrasi pendamping tu urang yang masuk urang, nah, Iya, iya, iya. Tangkan masalah, kan gitu. Insya Allah, bagus. Pendamping tu kalau nyo mamak jurai. Dari, nah, itu tiok rapeknyo harus hadir. Sama. Yang berada tepat di jantung kabupaten permukaan laut. Danau ini dengan luasnya tersebut tahun yang lalu. Budaya di mana pun berada, kita kembali sako di narasumber kita yang kedua, Do. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, baik. Sako, noh, oi, dan sako ko yang kurang. Orang mande sako bukan tentang masalah, yang telah disampaikan. Ayo kito cubo, wak. Itu sang jua, Datuak manjua tambahan di samping ambo tambahannyo. Indak semua yang tadi keluarga. Kalau yang di, itulah kito baiyo bamolah. Baa nan rancak, baa nan elok, kalau kito ambiak iko baa resiko. Ini dari si Buliah adiang lah. Besar ya, Bunda. Ya, assalamualaikum, Bundo. Di mana pun berada, Bundo di berasal dari tiga dan ditambah lagi dengan lu, dalam suatu ruang nama ini dari puluhan hingga mengambil megahertz. RRI Play. Ya, baik pendengar di mana pun Anda, dari Neng Aini di Neng Aini. Ya, di Ranji Pagaruyuang. Di ateh tu Puti Dewi. Kami kan Puti, yang namonyo ini kalau istilah beko wak mamak kepala waris, ndak ado yang bagak-bagak. Jadi, sistem. Ya. Tetapi kok yang tidak bisa kita teladani sifatnya, seperti apa kita harus mengambil sikap, apa yang harus kita lakukan? Nah, kalau di kaum Bundo, mande sako ko memang sejak dini lah disiapkan. Jadi contohnyo, mande Bundo dulu mande sako, nyo menyiapkan anak yo, cucunyo nanti menjadi pangulu. Karena jadi pangulu datuak ko kan biayanyo gadang. Malah kami di Padang beda mangkek datuak ko. Ciek, kabaunyo, ndak besar dari Alagamar, Datuak, Sangkuno Dirajo. Nah, ketiko itu, dari ketek ko, Sutan Andre ko lah disiapkan dek mande sako yang pamonyo sajo makan, ndak buliah yo piriang kanso, keteknyo. Ndak buliah minum yo piriang, yo gale ratak gitu. Lah disiapkan dan lah diolah. Nah, kini kan Bundo ado cucu Bundo. Tu lah mulai Bundo apo kan? Bundo beri pemahaman-pemahaman, beri pelajaran-pelajaran adat. Jadi disiapkan gitu. Ndak dicokok-cokok se doh. Jadi kalau insya Allah, kalau lah disiapkan, kebetulan Andre Alagamar ko mungkin nyo ado jiwa kepemimpinan dari TK-nyo tu dah ketua-ketua se tadi. Tu sampai SMA ketua, apo, wakil ketua OSIS lah nyo. Ya. Jadi memang sampai kuliah nyo bantuak itu, memang ado bakat kepemimpinannyo tu. Nah, jadi, disiapkan gitu, disiapkan dari sedini mungkin. Jadi, contohnyo, ketiko inyo diangkek jadi datuak itu, itu bukan ikut-ikutan, tapi dari hatinyo, nyo lah mencintai, karena nyo lah paham dari ketek. Kini kan urang, oh, datuak ko asal sekedar untuk, apa tu, seremonial sajo. Hanya misalnyo kalau jadi kepala daerah tu jadi datuak gitu kan. Nah, iko ndaknyo memang lah mencintai sehingga untuk menjadi datuak itu, nyo membiayai dirinyo sorang. Menabuang nyo sehingga nyo bisa jadi datuak. Jadi, dengan begitu, tentu sifatnyo tu lah bisa ditoladani. Karena nyo dari hati, insya Allah lah bisa ditoladani, kan? Iya, so, oke. Bitu lo, karena ibu bundo ko lah tuo, ako apo-apo, kebetulan balai kota, asisten, dulu kan. Udah belajar ya, Bunda. Disiapkan, intinya disiapkan. Kalau disiapkan pasti ada role model di diri awak kan, keteladanan gitu. Oke. Bundo, terima kasih atas waktunya di Suntiang Nagari untuk pagi hari ini, Bundo. Sama-sama, Ana. Mudah-mudahan kaum ibu. Terima kasih, Bundo. Sehat terus ya, Bundo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum, Bundo. Waalaikumsalam. Iya, baik, sahabat budaya di mana pun berada, itu tadi ya, obrolan kita untuk pagi hari ini di Suntiang Nagari, yaitu dengan tema peran Mande Sako dalam kaumnya di Minangkabau. Sudah ada tadi bersama kita Bundo Dian Anggraini, kemudian juga Bundo Eli Asnol. Terima kasih atas Pro 4, Ensiklopedi Budaya Keindonesiaan.